Il existe différents types de toux, toux sèche, toux grasse, toux irritante et toux allergique. Granion Sirop toux sèche et grasse est un dispositif médical conçu pour le traitement de tous les types de toux. Grâce à une combinaison d'extraits naturels de plantain, de mauve, de cicimbre, ce sirop forme un film protecteur sur la muqueuse oropharyngée. Il agit comme une barrière contre les agents pathogènes et les irritants environnementaux, tout en apaisant les symptômes associés au mal de gorge. La formule repose sur une synergie d'actifs. La mauve crée une couche protectrice sur les muqueuses des voies respiratoires. Le cicimbre a une action antibactérienne sur les souches responsables des infections respiratoires courantes. Le glycérol végétal protège et réhydrate l'épithélium. Et enfin, la feuille de plantain diminue l'intensité et la fréquence de la toux. C'est un sirop sans sucre au délicieux goût fraise citron. Ce dispositif médical peut être conseillé pour toute la famille, utilisable dès 3 ans, avec des conseils d'utilisation adaptés en fonction de l'âge. Laboratoire des Granions.